Tes, tes. Syalom. Ala nunga dapot tingkina parmingguonta, jala horong ama pe mangarade nama naeng masuk ma nasida tu bagas ni hurianta. Rade ma rohanta jongjong asa menyambut nasida. Jongjong ma hita. Horas ma di hita saluhutna. Parhalado pasahathon selamat ari Minggu tu sude ruas na mandohoti parmingguon on. Martua ma angka na ro di bagasan Tuhan i. Topik Minggunta sadari on i ma mangaradoti nasa na tinompa. Debata do na mangaradoti nasa na tinompana i. Ibana do na sumarihon nasa na ringkot di ngolunta. Ala ni i, unang ma gabe holsoan hita di ngolunta on. Ibana do Jahowa Jireh, i ma Debata na paradehon saluhutna. Ala ni i, taolophon ma Debata Ama, Anakna Jesus Kristus, dohot Tondi Porbadia, di na marningot hita sadari on, di sandok huria HKBP, di hinaringkot ni panghobasion tu horong Ama, marhite Minggu parheheon Ama hurianta sadari on. Marende ma hita, O Tuhan Jesus, Raja ni sudena. O Tuhan Jesus, Raja ni sudena, tubu sian Ama i. Haholonganku, sisombahonku, sasada Ho do Tuhanki. Tong denggan do, hauma pe denggan do, na rumah tarata i. Jesus dumenggan, Jesus gumodang, sibaen las ni rohanta i. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Ingkon songon i do hatangku na ruar sian pamanganku, ndang mulak boti tu ahu. Ingkon bahenonna do lomo ni rohangku, jala ingkon manjadi umbahen na hutongos. O sude hamu angka na mauas, ro ma hamu tu aek, jala hamu angka na so marhepeng, ro ma hamu manuhor dohot manganhon. Sai ro ma hamu manuhor anggur dohot susu, unang pola marhepeng manang marpanuhor. Sai lului hamu ma Jahowa, binsan tarbahen dope jumpang Ibana. Jou hamu ma Ibana, binsan jonok dope Ibana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang, hupangido hami tu Ho, sai lehon ma tu hami tondi ni hasintongan dohot dame, asa tangkas huboto hami nasa lomo ni roham. Jala urupi ma hami mangulahon i sian nasa gogonami, marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Lomo ni roham, o Tuhan, naeng patupaonku do. Parange on ma patik ni Debata di minggunta sadari on, i ma sian Konfesi HKBP bindu 5 bagian parjolo. Ditompa Debata do jolma nang inganan parmianan dohot inganan pangulaonna di portibi on. Ibana do nampuna sude, na mangalehon hangoluan tu sude na tinompana i. Inganan ni pangulaon ni jolma, i ma darat, laut, dohot hajang-hajang. Dilehon Debata do huaso tu jolma i laho paulihon portibi on di bagasan tanggung jawab na gok. Dilehon Ibana nang parhataan, uning-uningan, parhinaloan, kesenian dohot parbinotoan, songon ula-ula ni jolma. Songon i aturan laho mamuji Debata, dalan pauli-ulihon dohot pajagarhon parsaoran ni jolma, asa lam patar marbungaran harajaon ni Debata marhite-hite kebudayaanna. Alai situlahon do kebudayaan na marlaok hasipelebeguon dohot na maralo tu hata ni Debata. Antong rap mangido gogo ma hita mangulahon na hombar tu patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Tu jolo, o Debatangku, sai use do rohangkon, sai masihingatan tangiangku dohot ilu-ilungkon. Husolsoli do rohangku na gok dosa i tongtong. Ai godang ari-aringku na hubahen na bolon. Tu adopan ni Debata, tatopoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Amanami jala Debatanami na di banua ginjang, pargogo na so hatudosan. Pardenggan basa do Ho, jala ro di saleleng-lelengna do asi ni roham. Sai marpamuati ma roham di hajahatonnami, jala sai unang be ingot angka dosanami. Ai jotjot do hami mardosa maradophon Ho, jala jotjot do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalaosionnami di hatam. Ale Tuhan Debata, sai unang paingot-ingot pangalaosionnami, unang alang asi ni roham. Sai urupi ma hami Ho ale Tuhan Debata hatuaonnami, palua hami. Jala sesa dosanami, ala ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Parasi roha jala pardenggan basa do Jahowa. Lambat tarrimas jala parasi roha godang. Ndang dibaen tu hita hombar tu angka dosanta, jala ndang dibaloshon tu hita hombar tu angka hajahatonta. Songon asi ni roha ni ama-ama mida angka anakna, asi ni roha ni Jahowa di angka na mangkabiari Ibana. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amin. Ndada tarhatahon paholong ni roha ni Tuhanta di pardosa i. Marsak do rohana mida jolma i, na so olo unduk di hatana i. Naeng pangoluonna jolma sasude, naeng pasonangonna nang parjahat pe. Asal ditangihon saluhutna i, hata hangoluan binoanna i. Tabuka be ma Bibelta. Hata ni Debata na gabe epistel di minggunta di bagasan sadari on, i ma sian 2 Petrus 3 ayat 1 sahat ro di 7. 2 Petrus 3 ayat 1 sahat ro di 7, tajaha ma secara responsoria. Ari ni Tuhan i. On ma surat na paduahon na husurat tu hamu angka haholongan, manungguli bontor ni roha di hamu marhitehite hata sipaingot. On ma na rumingkot botoonmuna, na ro ma di angka ari parpudi angka pangalesem, parhata insahinsak, na mangoloi angka hisapna sandiri. Laho mandok songon i ndang manganto rohanasida, naung sian aek do langit nang tano, jala marhitehite aek do hajajadina hinorhon ni hata ni Debata. Jala marhite sian hata i do diramoti Ibana langit dohot tano nuaeng. Dipeop do asa tu api di ari paruhuman, jala hamagaon ni jolma angka na jahat. I do sahatna, martua do na tumangihon hata ni Debata, jala niompeopsa. Amen. Hibul rohangku tu Tuhan Jesus, sude ngolungku di Tuhan Jesus, ihuthononku do Tuhan Jesus, ndang olo au sumurut be. Sai hutundalhon haportibion, silang ni Kristus ma hudapothon. Sai hutundalhon haportibion, ndang olo au sumurut be. Huria ni Tuhanta, tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta saporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta na tumaon na bernit di panguhuman ni si Pilatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang, na tuat tu banua toru dung di tano, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di tahi na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak na mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Berikut saya bacakan warta HKBP Pondok Bambu. Resort Pondok Bambu untuk Minggu 23 setelah Trinitatis, tanggal 7 November 2021. Yang pertama, nama Minggu pada hari ini, Minggu 7 November 2021, adalah Minggu 23 setelah Trinitatis. Topik minggu ini, mengasihi bumi dan segala isinya. Yang kedua, PA online. Pada hari Jumat, 12 November 2021, mulai pukul 19.30 WIB sampai dengan pukul 21 WIB, akan dilaksanakan PA online dua kelompok. Kelompok pertama, sektor 1 dan sektor 3, dan kelompok kedua, sektor 2 dan sektor 4. Diminta kepada seluruh jemaat HKBP Pondok Bambu untuk mengikuti PA tersebut dengan sukacita. Nats renungan diambil dari Daniel 12 ayat 1 sampai 9, dengan topik Waspadalah, Jangan Sesat. Yang ketiga, anak lahir. Telah dikaruniakan seorang anak laki-laki bagi keluarga Bapak Alexander Hamonangan Nainggolan dan Ibu Diasi Dayton Duma boru Sirait pada hari Senin, 25 Oktober 2021. Sampai dengan saat ini, anak masih dalam perawatan di Rumah Sakit Bunda Aliyah atau lahir prematur, dengan alamat keluarga Jalan SMP 135, nomor 32A, Pondok Bambu. Yang kedua, telah dikaruniakan seorang anak laki-laki bagi keluarga Bapak Ramses Nainggolan dan Ibu Rodo boru Saragih pada hari Rabu, 3 November 2021, di Rumah Sakit Sibolga. Anak dan orang tua dalam keadaan sehat. Alamat keluarga, Jalan Bulu Perindu, RT 15, RW 6, Pondok Bambu. Majelis dan Jemaat HKBP Pondok Bambu mengucapkan selamat atas kelahirannya. Tuhan Yesus memberkati tumbuh kembangnya anak tersebut. Yang keempat, jemaat pindah. Telah pindah keanggotaan jemaat, yaitu Ibu Uli Arta Agustini Sihombing boru Sinambela ke Saint Paul's Lutheran Church, Jersey City, New Jersey. Alamat keluarga, Jalan Gading 3, nomor 696, Sektor 1, W4. Semoga menjadi jemaat yang bertumbuh di tempat yang baru. Tuhan Yesus memberkati. Yang kelima, akan menerima pemberkatan perkawinan, A, pengumuman 1 dan 2. Akan menerima pemberkatan perkawinan Saudari Heni Stefani boru Simanjuntak, Eskel, putri Bapak Herbert Simanjuntak almarhum, Ibu Dominta boru Sitanggang, Jemaat HKBP Pondok Bambu, Resort Pondok Bambu. Alamat keluarga, Jalan Madrasah 2, RT 4, RW 15, nomor 57, Duren Sawit. Dengan Saudara Hardip Santoso Silaban, S.Si., putra Bapak Oberlin Silaban, Ibu Mutiara boru Naibaho, Jemaat HKBP Sidikalang 2, Resort Sidikalang 2, Dairi, Sumatera Utara. Alamat keluarga, Jalan Tiga Lingga kilometer 2, Sidikalang. Pemberkatan akan dilaksanakan di HKBP Pondok Bambu pada Sabtu, 13 November 2021, pukul 8.30 WIB. Bagian B, pengumuman kedua, akan menerima pemberkatan perkawinan Saudara Jos Victor Sitorus, ST, MUAP, putra Bapak Doktorandus Lisan Dinar Sitorus dan Ibu Hotmaria boru Silalahi. Jemaat HKBP Pondok Bambu, Resort Pondok Bambu. Alamat keluarga, Kompleks P4S nomor B6, RT 11, RW 7, Pondok Bambu. Dengan Saudari Roseni Silalahi, AMD, Jemaat HKBP Pondok Bambu, putri Bapak Sudirman Silalahi, Ibu Bunga Sihol Simbolon. Alamat keluarga, Kompleks Yon Arhanudri 1, RT 04, RW 03, Serpong Utara, Kota Tangerang Selatan. Pemberkatan perkawinan akan dilaksanakan pada hari Kamis, 11 November 2021, pukul 9 WIB, bertempat di HKBP Pondok Bambu. Semoga Tuhan memberkati rencana pemberkatan perkawinan ini. Tuhan Yesus memberkati rencana pemberkatan perkawinan anak-anak Tuhan. Yang keenam, Dewan Koinonia. A, PA remaja. Pada hari Sabtu, 13 November 2021, masuk pukul 18 WIB, akan diadakan PA remaja. Nats diambil dari Amsal 28 ayat 20. Pelayan PA adalah Sintua Inawati boru Sitorus. B, Kegiatan Ina Gracia bersama Pasutri. Pada hari Sabtu, 13 November 2021, mulai pukul 17 WIB sampai dengan pukul 20 WIB, Ina Gracia bersama dengan Pasutri mengadakan seminar keluarga secara virtual dengan tema Pengaruh Keharmonisan Keluarga Terhadap Karakter Anak, dan pembicara Doktor Insinyur Jarot Wijanarko, M.Pd. Link akan dibagikan. Bagian C, seksi lansia. Rencana ibadah Minggu satu kali sebulan khusus untuk lansia. Diberitahukan kepada seluruh jemaat lansia yang ada di gereja kita bahwa akan dibuka ibadah Minggu khusus untuk lansia yang diadakan pada setiap minggu terakhir setiap bulannya. Dan pada bulan ini, ibadah akan dilaksanakan pada hari Minggu, 28 November 2021, masuk pukul 7 WIB. Bagian D, Parheheon Ama. Pada hari ini, Minggu 7 November 2021, adalah pesta Parheheon Ama HKBP Pondok Bambu. Maka pelayan ibadah pada hari ini, sebagian dari anggota seksi ama, mereka akan mempersembahkan lagu pujian di tempat altar, di depan altar, dan setelah pembacaan warta, diberikan waktu kepada ketua seksi ama untuk memberikan kata sambutan dan dilanjutkan kembali mempersembahkan lagu pujian. Setelah selesai ibadah, mereka akan mengadakan acara ramah tamah bertempat di aula gereja. Yang ketujuh, Dewan Diakoni. Bagian A, seksi sosial. Pada hari Minggu 14 November 2021, setelah ibadah Minggu umum, gereja kita melalui Dewan Diakonia Seksi Sosial HKBP Pondok Bambu akan memberikan bantuan berupa sembako kepada 17 keluarga jemaat HKBP Pondok Bambu yang membutuhkan bantuan di masa pandemi ini. Sebagai wujud dari kegiatan HKBP Pondok Bambu Peduli Kasih atau Masihaholongan. Diminta kepada nama-nama yang terlampir pada warta ini supaya hadir di halaman gereja. Semoga kegiatan ini menjadi berkat bagi keluarga yang menerima. Bagian B, seksi pendidikan. Dalam rangka uji coba pembelajaran tatap muka terbatas atau PTMT, sekaligus untuk persiapan ujian akhir semester ganjil 2021, Seksi Pendidikan HKBP Resort Pondok Bambu akan mengadakan KBM tatap muka bagi siswa-siswi kelas 9 SMP dan kelas 12 SMA, IPA maupun IPS, supaya mengikuti bimbingan yang dilaksanakan pada hari Minggu 14 dan 21 November 2021, pukul 9.30 WIB sampai dengan pukul 11.30 WIB, bertempat di Rumah Moria. Bagi siswa-siswi yang ingin mengikuti bimbel tersebut, dapat mendaftar ke seksi pendidikan dengan syarat: yang pertama, memakai masker dan menjaga protokol kesehatan. Yang kedua, sudah divaksin dengan menunjukkan bukti vaksin atau pakai QR kode Peduli Lindungi. Bagian C, Komisi Beasiswa. Diharapkan kehadiran penerima beasiswa dan orang tua untuk menerima beasiswa dari Komisi Beasiswa HKBP Pondok Bambu pada hari Minggu, 14 November 2021, pukul 10.30 WIB, bertempat di Rumah Moria. Harap membawa kartu peserta beasiswa dan buku catatan ibadah gereja. Yang kedelapan, pembelajaran sidi. Diberitahukan kembali pada seluruh peserta pelajar sidi yang telah mendaftar supaya mengikuti pembelajaran yang dilaksanakan setiap hari Sabtu dan Minggu, masuk pukul 15 WIB. Jemaat yang sudah mendaftar 31 orang, nama-nama pelajar sidi dapat dilihat pada lampiran warta jemaat ini. Yang kesembilan, persembahan untuk kategorial Ama HKBP Pusat. Pada hari ini, Minggu 7 November 2021, kita akan mengumpulkan persembahan untuk keperluan kategori Ama HKBP. Marilah kita memberikan dengan sukacita. Yang ke-10, rapat koordinasi. Diminta kepada fungsionaris, ketua-ketua dewan beserta sekretaris dewan, dan Badan Audit supaya hadir pada rapat koordinasi yang diadakan pada hari ini, Minggu 7 November 2021, pukul 14 WIB, bertempat di aula gereja. Yang ke-11, Peduli Lindungi HKBP Pondok Bambu. Diberitahukan bahwa mulai hari ini, Minggu 7 November 2021, jemaat yang ingin beribadah di gereja sebelum memasuki gedung gereja supaya menggunakan QR kode Peduli Lindungi dengan menginstal aplikasi Peduli Lindungi sebelumnya. Jika berwarna hijau boleh masuk, jika merah tidak boleh masuk, atau dapat menunjukkan kartu vaksin. Jemaat hanya dapat masuk melalui pintu utama gereja atau pintu samping, gereja ditutup. Yang ke-12, keuangan. Persembahan untuk huria sejumlah 29.619.750 rupiah. Persembahan untuk pusat sejumlah 2.073.250 rupiah. Persembahan untuk Natal sejumlah 3.609.500 rupiah. Persembahan untuk dana sosial huria atau desa sejumlah 4.436.000 rupiah. Sejumlah 39.738.500 rupiah. Demikianlah warta jemaat minggu ini. Kiranya Tuhan memberkati pelayanan dan persembahan tersebut menjadi kemuliaan bagi nama-Nya. Nuaeng, pasahat hami ma tingki tu ketua seksi ama ni hurianta laho mandokkon hata. Mauliate. Salom. Parjolo ma tapasahat puji-pujian dohot hamauliateonta tu Tuhan parasi roha na mangalean partingkian on, jala boi hita mandohoti punguan sadari on di bagasan las ni roha. Jala boi taselenggarahon tutu parheheon ama HKBP Pondok Bambu taon 2021. Na huparsangapi hami, uluan Amang Pandita Resort, Amang Pandita R. Silaban, S.Th., Amang Pandita Fungsional, Amang Pandita P. Pandiangan, M.Th., Amang dohot Inang sude parhalado, sude ruas ni HKBP Pondok Bambu na mangikuti secara langsung parmingguan gareja sadari on dohot na mangikuti parmingguan melalui live streaming. Tarlumobi ma tutu di punguan ama na huhaholongi hami. Parjolo ma patorangon nami kegiatan punguan koor ama taon 2021 songon na mangihut. Parendeon dohot latihan koor mardomu tu wabah pandemi COVID-19, kegiatan latihan koor ama secara langsung ditiadakan sementara menunggu sahat tu keadaan membaik sesuai tu kebijakan sian gereja. Untuk menghiasi kegiatan koor atas kesepakatan bersama dicoba melakukan latihan koor melalui menggunakan perangkat Zoom, alai tutu hasilna hurang optimal, ala mardomu ma i suara hurang sinkron, hurang harmonis antara suara sesama tenor dohot bas. Paduahon, kegiatan tu hak dan kewajiban anggota sesuai AD/ART. Mardalan do iuran kewajiban anggota periode 2021, dipasahat do hak ni anggota di ulaon las ni roha songon pengganti buah, tumpak di bagasan parsahiton dohot tumpak pengganti krans bunga di ulaon habot ni roha. Molo pe adong sian anggota punguan ama na so menerima dope tumpak sesuai tu hak sebagai anggota, tong do pasahatonnami. Patoluhon, mulai tanggal 16 Juli 2021, nunga terbentuk punguan Ketua Seksi Ama Resort HKBP Distrik 8, Jakarta. Jala masuk do punguan Seksi Ama Pondok Bambu tu punguan Distrik 8. Paopathon, program kerja punguan ama 2021. Ndang boi dilaksanahon program kerja punguan ama taon 2021, di siala tu situasi dohot dampak na ditimbulhon COVID-19. Palimahon, himbauan tu ama ruas HKBP Pondok Bambu, arop do rohanami manghimbau tu ruas ama HKBP Pondok Bambu, asa boi marsidohot jala marsaor di punguan koor ama. Mauliate ma tutu hupasahat hami tu sude hamu amang dohot hamu inang na dohot marpartisipasi jala naung dohot mambantu gabe terlaksana parheheon ama sadari on. Selanjutna, gomas hupangido hami tu hamu amang dohot hamu inang parhalado dohot utusan seksi-seksi, dung sidung ulaon gareja asa las, rap ma hita udur mandohoti acara ramah tamah. Songon panutup di pangarapan dohot tangiangnami tu Tuhan, sai lam tu dengganna ma parsaoran ni punguan ama tu ari na naeng ro. Songon i ma hata sambutan sian hami mewakili punguan ama. Horas ma di hita saluhutna. Mauliate ma, salam sehat. Tuhan Yesus memberkati. Tabege ma koor ama ni hurianta. Pinasahat ma tingki mandok hata sian panitia pas pesta gotilon. Tajangkon ma hata ni Debata marhite ende nomor 826 ayat 1 sahat ro di ayat 2. Gohi ahu Tuhan marhite hataMi. Gohi ahu Tuhan marhite hataMi. Songon hudon na rumar do ahu Tuhan di sumurMi. Gohi ahu Tuhan marhite hataMi. Gohi ahu Tuhan marhite hataMi. Gohi ahu Tuhan marhite hataMi. Na mauas do tondingku, o Tuhan, di hataMi. Gohi ahu Tuhan marhite hataMi. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amin. Horas ma di hita saluhutna. Laos songon i ma nang di angka amanami dohot inanami nang ianakhonnami na mandohoti ibadah marhite live streaming di tongatonga ni bagasta be. Tong ma hupasahat hami horas ma di hita saluhutna. Laos selamat pesta parheheon ni Ama ma hupasahat hami tu sandok ama di Huria Kristen Batak Protestan di sandok portibi on na taulahon di Minggu sadari on. Laos marsoara do hata ni Debata di tongatonga ni parmingguanta di bagasan Minggu sadari on, i ma na tarsurat di Psalmen bindu 146, mamungka ma i sian ayat 1 sahat ro di ayat 10. Psalmen bindu 146, mamungka ma i sian ayat 1 sahat ro di ayat 10. Tapaihutihut ma, songon on ma pandokna disi. Haleluya. Ale tondingku, puji ma Jahowa. Pujionku ma Jahowa saleleng ahu mangolu. Sai endehononku do Debatangku, saleleng adong dope ahu. Unang marhaposan hamu tu angka pangarajai, tu anak ni jolma na so umpeop panumpahion di bagasan ibana. Ia ruar sogot tondina i, mulak ma ibana tu tano. Di ari na sasada i pesan ma sude angka sangkapsangkapna i. Martua ma manang ise na mambaen Debata ni si Jakkob pangurupina. Marpanghirimon ibana di Jahowa Debatana, sitompa langit dohot tano on, dohot laut ro di isina sudena. Siingot hasintongan ro di salelenglelengna. Sipatingkos uhum tu angka na nirupa. Silehon sipanganon tu angka na male. Jahowa mangharhari angka na tarrante. Jahowa patonggor mata ni angka na mapitung. Jahowa pahehe angka na tungki. Jahowa mangkaholongi angka partigor. Jahowa mangaramoti halak na buro. Ibana margogoihon angka na sopot so marama so marina, dohot angka na mabalu, jala dipalipe ianggo dalan ni angka parjahat. Jahowa do raja ro di salelenglelengna, Debatanami, ale Sion, marsundutsundut do ho. Haleluya. I do anggo sahatna. Hamu angka dongan na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, lumobi ma di parheheon ni Ama di Minggu sadari on, ingkon pahinsaton ni angka ama do tondina laho mamuji Debata. I do soara sian Debata di tongatonga ni Minggunta sadari on. Ingkon pahinsaton do tondi ni angka ama laho mamuji Debata. Ndang adong tondi na tuk laho mamuji, ia so tondi naung hehe. Jala i do nangkin ende ni angka ama na parjolo, ingkon hehe. Hehe laho mamuji Debata. Ingkon hinsat laho mamuji Debata. Ale tondingku, pujionku ma Jahowa. Digora jala dipahehe parpsalmen on do tondinta sandiri laho mamuji Jahowa. Jala dohonon sada sian kewajiban ni tondi i ma laho mamuji Debata. Kewajiban ni sada tondi i ma laho mamuji Debata. Saleleng ngoluna mamuji Debata, ndang mansohot dope sada ende nunga udut ende pujian na mangihut laho pasangap Jahowa. Jala molo taida ganup halak na porsea, na mandok rade hadirionna mate martir, rade hadirionna mate martir, ndang hea mansadi nasida laho mamuji Debata, manghatindanghon hasintongan, laho mandok atik pe donok situtu nasida tu hamatean i, alai ndang mansadi nasida laho mangaramoti tondina. Pamujion sisongon on ma mansai ringkot, jala dohononta mansai arga situtu, huhut boi gabe ubat di parngoluonta, uju di bagasan arsak hadirionta, uju di bagasan angka hamaolon-hamaolon hadirionta. Manang dohononta uju ala ni angka hinorhon ni pangontak ni sorimago Covid-19 na tapadopadop di bagasan ombas on. Molo disungguli Minggu sadari on hita laho mamuji Debata, i ma panogunoguon laho paposhon rohanta tu Debata. Molo diajak hita di bagasan Minggu sadari on laho mamuji-muji Debata, i ma patoguhon pos ni rohanta di Debata. Hamu angka dongan na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, somal do Psalmen 146 sahat tu Psalmen 150 digoari Psalmen Haleluya. Boasa digoari Psalmen 146 on sahat tu Psalmen 150 Psalmen Haleluya? Ala dipungka jala diujungi dohot hata haleluya. Molo tabereng ate sian turpuk i, Psalmen 146 sahat tu 150 i dipungka dohot hata haleluya. Dung i diujungi muse dohot hata haleluya. Hamu angka dongan na hinaholongan, diajak parpsalmen on do hita asa tongtong hita laho mamuji Debata saleleng mangolu dope hita. Ai tingki mangolu on do tingki na une di hita laho mamuji Debata. Di tingki na mangolu on do hita ringkot laho mananda Debata. Tingki di hasiangan on do hita manjalo angka pasupasu sian Debata. Di tingki di ngolu on do hita manghatindanghon Debata na tahaposi i, i ma Debata pardenggan basa. Semua yang ada pada diri kita ini adalah bersumber dari Allah. Apa yang ada kita miliki pada saat ini, semuanya itu adalah dari Allah. Holan angka na marhaporseaon, na marpanindangion sisongon i do dohononta di bagasan ombas on, na rade laho mamuji pasangaphon Debata. Ketika kita merasakan berkat-berkat Tuhan dalam kehidupan kita ini, itulah yang memotivasi kita untuk memuji dan memuliakan Tuhan. Itu yang mendorong kita untuk memuji dan memuliakan Tuhan. Ketika kita merasakan berkat-berkat Tuhan dalam kehidupan kita ini, ianggo parroha malingkundang, yang lupa kacang akan kulitnya, ndang diboto i laho mamuji Debata. Nuaeng dipatangkas ma tu hita, boasa ingkon pujionta huroha Debata? Kenapa kita harus memuji-muji dan memuliakan Tuhan dalam kehidupan kita ini? Tangkas do didok nangkin hamu angka dongan, ala Debata do na manompa saluhutna. Na tajaha nangkin di ayat 6 i. Marhite hatana do tartompa saluhutna. Jala ndada holan manompa diboto Debata, alai didok nangkin disarihon jala singkop do diparade nasa na ringkot di na tinompana i. Semua kebutuhan-kebutuhan kita sudah diperlengkapi oleh Allah. Alani aha? Alani huasona. Alani aha? Alani hagogoonna. Alani aha? Alani denggan ni basana tu hita di bagasan ombas on. Dialah Allah yang dapat kita andalkan dalam hidup kita ini. I do Debata yang dapat kita andalkan dalam hidup kita ini. Alani unang be sai holsoan hita amang inang ate di tonga-tonga ni parngoluonta on. Ingot ma, saleleng pos rohanta di Tuhan i, patuhonna do na ringkot di hita, patuhonna do na ringkot di hita. Saleleng pos rohanta tu Debata, Tuhan akan menjamin kehidupan kita. Selama kita percaya kepada Allah, Tuhan itu akan menjamin kehidupan kita. Patuhonna do angka na ringkot di hita. Mari kita membuang rasa kuatir dalam hidup kita ini. Sibolongkononta do holso i sian hadirionta. Boasa tadok songon i? Mansai roa do pangkorhon ni na holsoan ate. Mansai roa. Berdampak ketika kita selalu kuatir dalam hidup ini. Adong penelitian ni angka ahli na mandok, paboa tumorop do jolma mate ndada ala ni na paloja hu karejo. Banyak orang meninggal di dunia ini bukan karena dia terlampau capek kerja, alai ala rasa kuatir na berlebihan do. Karena rasa kuatir yang berlebihan. I do baenna godang torop jolma na monding ninna. Bukan karena soal dia kerja terlampau capek maka meninggal seseorang itu. Tetapi banyak yang meninggal oleh karena rasa kuatir yang berkelebihan. Angka dongan na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, na paduahon ma, diarahon hata ni Debata do hita di Minggu sadari on, tung holan tu Debata ma tapagomgomhon ngolunta. Holan tu Debata ma tapagomgomhon ngolunta. Hanya kepada Tuhanlah kita berserah. Letakkanlah dan pertaruhkanlah hidupmu hanya kepada tangan Tuhan. Jala i do didok nangkin, unang marhaposan tu angka pangarajai, unang marhaposan tu angka anak ni jolma na tajaha nangkin di ayat 3 sahat tu ayat 4 i. Adong do kecenderungan ni jolma, tarlumobi di jaman ni parpsalmen on, marhaposan tu angka parhuaso. Ala balga do huaso nasida. Jala angka na pistar. Jala na adong kekuatanna. I do nang na masa di jaman ni raja-raja na mangihut, na mangkunsande tu hagogoon ni angka militer ni Mesir. Alai aha ma na dapot hamu angka dongan na hinaholongan? Terbatas do kemampuan nasida. Ai sai adong do na boi mangatasi, di atas ni langit masih ada langit. Alani ndang boi nasida menjamin keselamatanna. Gariada tahe jotjot mamboan hasusaan, ai so adong na gratis ate. Tidak ada yang gratis. Tidak ada makan siang yang gratis. Mamintor dipolgak do. I do baen na adong umpama ni halak Batak i, nirimpu parhunian hape pargadongan, nirimpu parsaulian hape hamagoan. Satongkin do, molo tung adong pe huasona, satongkin do i, terbatas do i. Molo tung adong pe halobianna, terbatas do i, satongkin do i. Didok nangkin molo dung mate, laos mate do nang huasona i. I do baenna disosohon hata ni Debata tu hita di Minggu sadari on, tumagon ma tapagomgomhon ngolunta holan tu Debata. Didok nangkin, ai angka halak sisongon i do na martua. Ketika kita mau menyerahkan hidup kita ini sepenuhnya ke tangan Tuhan, itulah orang yang berbahagia. Molo tapagomgomhon ngolunta tu adopan ni Debata. Alai na gabe sungkun-sungkun hamu angka dongan, boasa jotjot Jala humatok jolma marhaposan tu donganna jolma sian tu Debata. Dia do mambaen i ate? Humatok jolma marhaposan tu donganna jolma sian tu Debata. Ra ala godang angka persoalan-persoalan ni ngolu on, jala dihirim do ra angka alus-alus na hatop dohononta ate. Dia ingin mendapatkan jawaban yang instan dohononta di bagasan ombas on. Dia merasakan palambat tu do Tuhan i laho mangurupi. Terlampau lama Tuhan itu mendengarkan setiap doa-doa. Gabe laho ma nasida tu donganna jolma. Mungkin juga ada yang berprasangka dalam hidupnya pada saat ini, tanpa Tuhan pun saya bisa menyelesaikan persoalan saya sendiri. Mungkin ada juga yang mengatakan demikian. Tanpa Tuhan pun saya boleh kok menyelesaikan persoalan saya sendiri. Karena saya adalah orang pintar. Karena teknologi sekarang ini, tumagon do nasida mangandalhon donganna. Banyak orang yang mengandalkan relasinya. Mungkin juga banyak orang yang mengandalkan jaringan dohot kemampuanna sian mengandalkan Debata. Alai taingot ma hamu angka dongan na hinaholongan, lam matua tano on, lam hintat do parbinotoan dohot iptek ni jolma. Alai boi do lam huminsat panundalion tu Debata. Semakin banyak yang merasa bahwa Allah hanyalah masa lalu, katanya, yang hanya bisa menciptakan dunia tapi tidak dapat untuk mengendalikannya, katanya. Sehingga dia harus pensiun. Allah itu dianggap pensiun. Hamu angka dongan na hinaholongan, lumobi ma di hadirion ni angka ama, aha do pesan molo dipaloas hurianta hita marpesta parheheon ama di bagasan ombas on? Apa yang menjadi pesan untuk pesta parheheon ama tahun 2021 ini? Melalui firman Tuhan mengajak kita bahwa kaum bapak harus menjadi penopang hidup dalam keluarga. Kaum bapak itu harus menjadi penopang hidup dalam keluarga. Bukan hanya soal jasmani saja, tetapi harus juga penopang dalam hal kerohanian. Artinya, bapak itu harus mampu membawa keluarga sesuai dengan kehendak Tuhan. Bapak itu harus mampu membawa keluarga sesuai dengan kehendak Tuhan. Tapaerek ma jo i, amang ate, unang sai didok, ibu adalah tiang doa di rumah, ninna. Taalihon ma jo i, bapak harus menjadi tiang doa di keluarga. Unang sai tu ina ate. Hape molo malim ama i do di huria, di keluarga. Ingkon ama i do na mambuathon. Kenapa harus ibu yang menjadi tiang doa? Molo ama tiang ni aha do? I ma ra na gabe pergumulan di hita di bagasan ombas on, seorang bapak harus mampu membawa keluarga sesuai dengan kehendak Tuhan. Itu pesan yang pertama. Ketika kita mau memuji dan memuliakan Tuhan. Lalu yang kedua, bahwa seorang bapak harus menjadi sahabat yang sejati di tengah-tengah keluarga. Harus menjadi sahabat yang sejati. Tahilala do i ra angka amang ate, unjotjot do ianakkonta i mangalualu tu inanta ate. Jarang do tu ama mangalualu angka ianakkonta i. Boasa dipaholang hita ate? Unjotjot do angka ianakkonta i tu ina do mangalualu. Makanya, seorang bapak yang memuji dan memuliakan Tuhan harus menjadi sahabat yang sejati. Artinya, jika bicara dengan istrinya, bicara dengan anak-anaknya, harus muncul rasa sejuk dan damai. I ma ra na paduahon, jala na patoluhon, menjadi pendidik yang baik. Kita harus menjadi pendidik yang baik. Ala hita do na gabe malim di tonga-tonga ni keluarga i, kita yang harus mengajarkan anak-anak kita sesuai dengan kehendak Tuhan. Bagaimana kita mengajarkan yang sesuai dengan kehendak Tuhan kepada anak-anak kita. Lalu yang keempat, yang menjadi pesan ketika kita memuji dan memuliakan Tuhan, seorang bapak harus dapat memadu dan membawa keluarga untuk menjadi kemuliaan bagi Tuhan. Karena kita adalah seorang imam di tengah-tengah keluarga. Alani i ma hamu angka dongan na hinaholongan, ingkon sigop jala lam marbisuk do hita songon angka natoras, lumobi ma angka ama di bagasan ombas on, padaohon sikap na so hombar ra sipodahononta tu angka pinomparta i. Ingkon lam gomos do hita paposhon rohanasida di bagasan ombas on. Dan kita harus menanamkan semuanya yang ada dalam kehidupan kita ini, apa yang ada dalam sekarang ini adalah bersumber dari Allah. Tuhan memberkati. Amin. Martangiang ma hita. Mauliate ma rohanami di Ho Tuhan, ala diloas Ho do hami mananginangi sian hataM di bagasan ombas on. Jala loas ma hami mamujimuji pasangaphon Ho, marningot angka denggan ni basaM, marningot angka pasupasuM, naung tangkas taruli hami Tuhan di hahipason ni pardagingon, songon i ma nang di hahipason ni partondion pe. Pasupasu ma ruas ni huriaM, HKBP Pondok Bambu, sian dakdanak na metmet i sahat ro di lansia, manang di dia pe di bagasan ombas on. Ale Jahowa Debata Amanami, marpangidoan do hami di sandok program-program na naeng sihobasan ni huriaM tu joloan ni ari on. Sai Ho ma na patulushon i. Di anak dohot di angka borum na naeng manjalo pasupasu pardongansaripeon i, sai pangke ma rumah tangga nasida gabe rumah tangga na tangkas mangkabiari Ho. Na so jadi sirang pardongansaripeon nasida, ia so sinirang ni hamatean, pahot ma. Holong na sian Ho mangula di hadirion ni anak dohot boru ni huriaM, di angka na naeng manjalo pasupasu pardongansaripeon i. Mauliate Tuhan, di pasupasu na pinasahatMu di keluarga, di hasosorang ni ianakhon. Imburimbur magodang ma ianakhon na pinasahatMu di tongatonga ni keluarga paturetureon ni natoras. Jala sada sian ianakhon na sorang lahir prematur. Asi rohaM Tuhan, pasupasu ma ianakhonnami i. Lam martambatamba, asa humipas jala boi marsaor rap dohot keluarga tu joloan ni ari on. UrupanMu nang natoras, Alai laos mangelek ma hami Tuhan, torop dope sian tongatonga ni rumah tangga ni ianakhon ni huriami na so dapot di hagabeon di hajolmaon. Tuhan, di Ho do parbue ni siubeon. Pasupasu ma ganup rumah tangga na mauas di hagabeon di hajolmaon. LehononMu Tuhan di tingkina. I ma pos ni rohanami mangelek jala mangido tu adopanMu di bagasan ombas on. Laos songon i ma nang di angka dongannami na mungkin di bagasan angka pemulihan di angka parsahiton ni pardagingon, naung mulak sian rumah sakit. Tongtong pasupasuonMu asa lam tu hipasna, secara khusus boanonnami tu adopanMu Amang S. Panjaitan, simatua ni Amang J. Pangaribuan, na gabe nuaeng opname di rumah sakit. Tu Ho do pasahatonnami hadirion ni amanami i Tuhan, manang aha pe na himanobasan ni angka dokter, medis, perawat di hadirion ni amanami di bagasan ombas on, di hamamalum ni parsahiton ma i saluhutna. Dongani amanami, jala pasupasuon ma amanami di bagasan gogo dohot pangurupion na sian Ho. Mauliate ma di Ho Tuhan, bohalanMu ma saluhutna ngolunami di angka ulaon-ulaon na pinasahatMi dope. Huhirim hami Tuhan pasupasu dohot las ni roha na sian Ho. Ala mangasahon Ho do hami mangula angka siulaonnami. Marhite Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Marende ma hita, laos tapasahat ma peleanta parjolo, paduahon, patoluhon dohot paopathon tu jolo. Pasupasu hami, o Tuhan, sai usehon dameMi, sai apehon tanganMi, Tuhan, lehon tu ahu gogoMi. Di portibi on baen ma ahu, Tuhan, habaoran ni las ni roha, tu na marsahit, tu na dang uli, gabe pangapuli i. Pasupasu hami, o Tuhan, sai usehon dameMi, sai apehon tanganMi, Tuhan, lehon di ahu gogoMi. Pasupasu hami, o Tuhan, sai usehon damemi, sai apehon tanganmi, Tuhan, lehon tu ahu gogomi. Di portibi on baen ma ahu, Tuhan, monang maralohon dosa. Dibaen gogomi talu musu i, sibolis pangago i. Pasupasu hami, o Tuhan, sai usehon damemi, sai apehon tanganmi, Tuhan, lehon tu ahu gogomi. Pasupasu hami, o Tuhan, sai usehon damemi, sai apehon tanganmi, Tuhan, lehon tu ahu gogomi. Di portibi on baen ma ahu, Tuhan, sipatupa hadameon. Baen ma hatami saur tu rohani na masihosoman i. Pasupasu hami, o Tuhan, sai usehon damemi, sai apehon tanganmi, Tuhan, lehon tu ahu gogomi. Tatangiangkon ma peleanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonmi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonmi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Nasa na nilehonmi tondi ro di pamatangku, hosa dohot gogongki ro di saluhut artangku, hupasahat i tu Ho na so husahatonku do. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. Amen, amen, amen. Di hamuna amanami dohot inanami, sian hami na marhobas di tongatonga ni minggunta sadari on, pasahatonnami ma nang na mandohoti ibadah di tongatonga ni bagasta be. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Pasupasu hami, o Tuhan, sai usehon damemi. Ya. Ya. Pasupasu hami, o Tuhan, sai usehon damemi. Sai ampehon tanganmi, Tuhan, lehon tu ahu gogomi. Di portibi on baen ma ahu, Tuhan, habaoran ni las ni roha. Tu na marsangkit, tu na ndang uli, gabe mangapuli i. Pasupasu hami, o Tuhan, sai usehon damemi. Sai ampehon tanganmi, Tuhan, lehon tu ahu gogomi. Hanya musik. Pasupasu. Pasupasu hami, o Tuhan, sai usehon damemi. Sai ampehon tanganmi, Tuhan, lehon tu ahu gogomi. Di portibi on baen ma ahu, Tuhan, monang maralohon dosa. Dibaen gogomi talu musu i, sibolis pangago i. Pasupasu hami, o Tuhan, sai usehon damemi. Sai ampehon tanganmi, Tuhan, lehon tu ahu gogomi. Pasupasu hami, o Tuhan, sai usehon damemi. Pake hambo. Pake dua mi. Sai ampehon Lehon tanganmi Tuhan, lehon tu ahu gogomi. Dimohon kepada Korama supaya ke depan untuk berfoto. Yang tidak pakai dasi juga bisa kok. Tuhan, habaoran ni las ni roha. Gabe pangapuli. Inang, Inang, yang bagus Inang ya, biar kita kirim ke apa nanti ya, ke distrik apa mau apa, HKBP Berseri ini nanti ditayangkan Inang ya. Tapi sekalian juga muka gereja kita Inang diambil nanti Inang ya. Muka gereja dengan kita tunggu amang pendeta Pandiangan. Ngomong apa sih, Lae? Lae ngomong? Oh, enggak.